Chakulekelesa icha namba 9 chifuyo kumoneka mu muntu lena kile chebo chakwalesa ni self control. Self control mu mashwi yambi ichibemba kuikanya we mwine nangu kuyiteka we mwine okuyikanya okuyiteka self control. Ilishwi lya self control ile monekanga compound word mukuli mwena munshila imbi muchibemba eko atilile monekanga eshuri mweli kwete mu amashwi yabiri lile monekanga eshuri molero nali papa amashwi yabiri ishuri lya kubalira po self lya number 2 control kweba ati omwina Kristu self yakwe yonse ifule yaba under the control of the Holy Spirit. Lekeni fyonse tipanga imwe kuba imwe kunse na mukati fibe pesa mbali ya control ya kwa mupashwa mushilo kweba ati lekeni fyonse fyo mwaba fibe pesa mbali ya authority ya chebo chakwalesa okutampila kufyo mulanda ifyo mutontonkanya ifyo mwasuka ifyo muchita ifyo mwende ifyo mwabe ifyo musala nefya ikala mu mutima wenu fyonse fibe controlled na mupashi wa mushilo ifile panga self fibe pesa mba ya control ya chebo chakwalesa as the Spirit is leading you mu scriptures. When onse ukontololwe ne chebo chakwalesa muri shila number 1 self control mukulanda. Tefyonse fye mwalingo okulanda fimonino filanda kusale fya kusosa kontolole nyululimi lwenu. James chapter 3 ilelanda palulimi ululimi lwaliba very dangerous. Ichakutira ati mukusosa kwenu kuti mwaocha imitima y'abantu nangu okutalalika omuliro mu myeyo y'abantu. Kontolole nyamashiwi ayalefu ayo kufuma pakano akenu tontonkanye ni pwe mikwibiri pafye mulefu ayo okulanda no kwelenganye fe fyala isa mfuika nga mwafisosa buche fyala afwa fyala akula nangu fyala achena. Self control mukulanda lekenye ukulanda kwenu kube kulanda kwa malumbo kulanda kwa kukula bale mfwa kulanda kwa kwafwe ekisumiro kyabale emyumfwa ilo mwasa muna imilomo yenu mwatampa okusosa mukusosa kwenu nga tamuchenjele kuti mwapunu na bamo n'okutompola emitima y'abantu bamo mufintu fimo soseni bwino lekeni iyimbeela yakuyikontolola mukulanda ikule muli imwe nakuba mulelanda fyechebo bantu ichebo chena chilakula tachifumya abantu kulilesa chipalamika abantu kulilesa nakumuko asuka kwenu asukeni fye bwino noti atina chinkali pasonde asuka penalty awo muri Yesu tamu aboko asuka ma penalty muri Yesu mu aboko asuka gently mu aboko asuka bwino amkwai self control mukulanda self control mukutontonkanya ulubembu lutampila mu mutima mu mutwe mu matontonkanyo kanshi ngata mukontolwe lyo mutontonkanya wenu mukabembuka bule ni chipalakasa chenu brain mind yenu it's then subject kuma scriptures icha kuti mule sale fya kutontonkanyapo mule sale fya kupokelela mu mutwe wenu ya muama thoughts tayari ngoku chita tolerate mu bongo bwenu yekateni noku ya chitafilia as I borrow the text from 2 Corinthians chapter 10 ama thoughts yenu ya sende ni bunkole captivate take captive every thought of yours to the obedience to the word of God. Mufisende obushefi pitana mu mutwe wenu mufitwale kukufukamina ama scriptures nga mwabake alesi mukutontonkanya kwenu kuti mulebe mbukila lesa mukutontonkanya kwenu omo muikele mulebe mbuka fye mu brain yenu ichire pembelu wafe ni action ya alafu minakunse so fimotafyali ngo kwelenganya fimotafyali ngo kupinga mu mutima fimotafyali ngo kupituruka mufye elo fimotafyali ngo kufibukisha fifuteni mu bongo bwenu kukontolole chipalakasa chenu your brain kontolole nyama thoughts yenu question nikwi uko amatontonkanyo yenu yolurukireri ngiri nemweba kapepa uendela muchebo chako alesa nikapepa wakuti nokutontonkanya kwakwe kutontonkanyo kwasanguluka ukwafumaluka ukwashila
nakuba nalami pele ekyo ekyewo kyatupeera okuti tuletontonkanyapo. Okay, Philippians chapter 4 verse 8 yasosa kyanyala that whatever is pure, whatever is worthy of praise, think about those things. Ekuti baletu wafe pachewo chakwalesa. Think about the scriptures, not even timbi. Self-control mufichitwa, self-control muma actions. Tefyanse fye weka pepa walingo kuchita fimo fye ikontolole cha kuti upatu keko. Patoka kuli fimo. Ikanye fye kufintu fimo. Fimo fye wifichita. Pantu lube mbu. Pantu file cheno mutima wako ale so watemwa. So wala ikontolola. Wala ikanya kufintu fimo. Nangu fyumfu ikebu inoshani umwabelo mubili. Ao tawafichite. Tawafichite. So kontolole ni fichitwa fienu. Talukeni kufichitwa fimo. Self-control. Self-control nakabili mumubili. Ala umubili waba nefyo ufwaya. Umubiri ulalanda, umubiri ulalomba nefya abulo okulondoloka. Ikyabulanda bene Kristu bamo balakita enjoy bumubiri. Bumubiri nga bulelanda babusengela bumubiri. Babupela nefyo bulelomba nefyo bulepamfya awe mkwai. You have to put to death whatever belongs to your fallen earthly sinful nature. Ipayeni bumubiri muri mwebene. Ekutila learn to say no to your feelings. Learn to say no to your emotions. Ifya bumubiri mulefikana. Umubiri fimwe fya ulomba lube mbufye. Ifya mwari nga fya kwasukana no. Elio no, your no should be really no. Nana mwishwati lube mbu lulu lepitana muri ine. And yet, ukukana kwenu kule mfuika kuhusumina munshilaimo neinankwe. Mubiri, ukani neni, utaneni, icho ulelo mbanga na chipusana, nemibele ya kwa shikulu Yesu Kristu. Yours is the character, the holy character of the Lord Jesus Christ. You have to embrace bumushilo bwa kwa shikulu Yesu Kristu mumwe wenu. Notifya bumubiri awe mkwai. Self-control muma emotions abantu bamo ukupepa bala pepa nomba bali kwata tempa au mkwai chali afya no kwafya kanshi ngabafulwa kufulu kwa kutila wamba no kuipisha tushaba bala pepa au tachifilio kubefyo yo Mwina Kristu ule tungulura no mpashu wa mushiro ala kontolola ne chifuku shichakwe kuti wafulwa limonte fimofira kalifya lero mukufulwa ko bya malembo ya society wibembuka wibembuka mukufulwa kowe ngabafulwa bafuma munshira batampo okulanda empiri n'emishitu kyakutira kuba abonfwa nga balelanda bapapa bishaba kanshi nabo balalanda kwefi nga pali kintu mupepi babula balasomwa n'emiropa yasuma ta wikantwala mukweshiwa yo mwira bepesha abantu ati bamitwala mukweshiwa ninji mwebe nefye mwachitwala mufye mumembushi nesho kontololeni chipiu chenu kontololeni obukali bwenu. Sex chawupe ekisume kyolesabika mu mubiri wa muntu ikifuire kyaba enjoyed muri context ya chupo mwamwape maiko nga tamulaupa mui kuma kuli sex awe ukumfuika kuti yamfuika lelo muyipela ila lomba amkwai abantu abengi bali ma victims bali ma addicts baululu bembulwa sexual immorality nga fyamfuika fye mu mubiri wabo awe kyafya n'okwafya nalesa bamulabako n'ekyewo kyafuutika mu mutwe wabo batampa fye okutontonkanya panshira bala akwatiramo okukita satisfy sexual desire iyatampa okubapanfya awo omwina Kristu uwutungulurwa n'omupashi wa mushiro mwina Kristu